Njira yamo jogo segeta amasomo na kubatira amasomo kabako nigo oyo kuligikirwo kia obo senata kurwase county ya Nyamira na boigo abakubatira n'abaraibande banyaka bagotwara omurubelyo gusemirubeli yogo sira kisemia chinsemia chizanyaka bakoreta amo ababwatani gusabaruka bali bagosoma university bali bakorwa chiamata chiri kitari kwenyara buna gutumanya mulikito Fatigadi December. Buna enjira eyemo yogosira chisemi nigo abanyakenyoro kurwase kenyoro kya abanyamakere na busagwa ime ye wodi ya magwawa bachiramo na gusira aborokiwa bari abagokoria buya asa matema amanene a KCSE anene asa masomo aria ye university Daniel Yanyasa no mokonyi bwo mugambi kurwase sublocation ya bunyengwe 1 oyo okwerera igoro yeganga enene yogo chamo na guchakya omoroberi oyoiga abana banka abaito bali Nyasaye akonyire bachiete bakabeka namo bagateba nekenyoro gito gyakiriranere maega ngakibono togokora bagasorranaga kiyaya bagateba na yaya banendo torakore tigatwebekamo ondaru musi komi agere kenyoro gakoreki abana basome tari bere boigo yes goto bona yene encouragement na abana tigabasome abana boko barashu basome byari bibeso sinjikorete abantu mbaro bagotokonya ukwana chinga gicho mayega bogosira aborokiwa bari abagenderete amasomo abo ye university nigo umwana siasa Jeremia Migosi ore nobote bwo seneta bwa Nyamira nigo nere akwaneire igoro yobya bogosomya umwana engana ya mentwa chinguru n'abanyakenyoro abaiga amwana yo masomo asante Ishmael asenishitibi yengi akwaretire asengento onya bana baito ntokuira bana baite skulu bana baito baguchikonyakawa bakogenderera ibongo batebinga twese koira bana baite skulu ngoro story abasani kenyengima sota none kerege kubuneke getakeire twaja twanyara goyakora kyaba egento kerera isi abana koreta baroboramu omugaka betu eriko yore sokoro yane njengabo mame iyare goteba iga onya gotageteri tunariro motoigoro Nora Marto goikeri goikota chobeke studio ikeria kero otwe wiki mini singa ki onya gotagetora gere mambia somesa watoto omunyakerogo bwo moroberio oyoiga omuwakiri Ishmael Nyaribo nigo asegeta abanyakenyora bwo wanjana na gusika ebintu byabanyene eki atebire amasomo na roka arakanye obwibi anene bwetugo Chiombe uko ibuchire mechi ya ino ima amatukaya aitire meti nyange tato ne chiombe chio gomo kuiberana inumweka kera alamisi ose chuma gobona anchanga ase kenyoreke mutige gosorie iyo kuiberana chiombe etugo igegwende takoba busagwa na banyamakere ima nkimoko ibere bintu byaino omanyiga oyo nigo okorekana ase kenyoro kya manyumba ime ye wodi ya magwawa ase boigo omoske Jeremia Migosi nigo amocha babunge korwase orogongo roiga rwagusi asogo sinywa kwegerera omuremi bwekemerigie chae abantu baito kusiga igam eto tegemete kemerigie chae ni kawa aba ikoyo bari bakwana bari kibese cheito ntubantu baito tobegete parliament babo chosi nyamoko babo stimogaka mbali ko informo nezi bese cheito chiasira asengento abarai bari tobegetali mbali kutochari amasira ito Jeremia Migosi nigo boigo aikirana asomanyega oyomo bwebirero ase kenyoro kya matonga ime ye wodi ya Bukeira ase bunge eyo ya North Mugirango ase aira chinga kecho na gukwanira obuya bwobomo bwo mugusi nabo chimoto waiga mumma tento bato mwana to ko nubo president ko kumatiani mumma tento bato ne wetana na ga tabanga matiani taisaini bari baroje na matiani taisaini ntate ko batei mo batei bari tabangi na babo to bakero nyambaro tenga matiani ka hosana to kerna saamo to akire kura matiani kali abantu to batara tusike penya Hingo reporter Getembe koraiga se bunge ya North Mugirange yego toke meye county ya Nyamira Fatigadi December